Bonjour à tous, bienvenue dans l'émission Spotlight. Comme d'habitude, à mes côtés, Naren Jassoudana. Naren, bonjour. Bonjour Jasvin et bonjour à tous. Alors, nou pou pas an revi laktialite set semenn-si. Laktialite, touzour avek lapolitik, nou pou koumanse, Naren, bien sir. Ouais. Parski nou trouv ki la, ena bann mouvman o nivo de la bann de 15, o nivo du MMM. Zot pe anfin reklam le pos du DPM. Si ou kapav explik nou inpe kot inn arive inpe la, Naren, parski nou ti konpran ki Navin Ramgoolam a de repriz ti dir koumsa ki li pa neseser nom enn DPM la, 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 ASAP now. E li ti dir osi ki li pa prese avek sa. Me la, nou trouv ki finn ena enn lartik de pres ki finn sorti mardi ou merkredi, kot pe dir ki Arianne Navarre-Marie tre, tre bien plase pou vinn Deputy Prime Minister. E ou vinn scoop osi dan lartik de Catherine, ouais, revel ki ti ena enn rankont ant bann manm de la bann de 15 e le Premier ministre, ouais, mardi. Li paret ki Ramgoolam pa'nn tro kontan ki pa'nn prezant enn sel kandida, trwa dimoun ti anvi vini. Sipozeman, hein, Rajesh Bhagwan osi, e Ajay Ganesh. Sa ki mo'nn tann dir, Ramgoolam pa'nn kontan, li dir zot, "Ki sa mo pe al Congo, reflesi, reflesi, kan mo vini, zot deside." Pourtan, sa mo krwar ti gagn ti diskision ek Ganesh, petet li'nn gagne. E kan li'nn retourne, parlman, sa ki mo'nn tande, hein. E ler zot ti disparet, Bhagwan ek Ganesh ti al swiv Ramgoolam kan li ti fini PMQT. Sipoze zot dir li lerla, se Arianne. Mo pa kone, petet ou ena lot version, ou ena lot explikasion ki'nn arive. Eski li pou donn pos la? Mwa ki pe demann ou. Eski li pou donn pos la alafin, DPM la, oubien, parski li'nn dir, li pa neseser ena DPM. Nou tenir, si nou tenir, kouma mo pe dir ou, Naren, si nou tenir nou ar so deklarasion, li pe dir ki li pa neseser. Ouais. E seki mo konpran osi, ki ena gro, gro presion o nivo de so parti, parski par rapor a la kandidat, ouais, Arianne Navarre-Marie, ena bann travayis ki lezitimman pe dir zot ki zot pli ena kapasite ki, ouais, Arianne Navarre-Marie pou asim le pos de DPM. Ouais. Me, toujours est-il, la desizion pou revenir a Navin Ramgoolam, kouma mo dir ou, Navin Ramgoolam pa'nn prononse ditou la, ouais, sa semenn la. Lagazet ki pe spekile inpe la, voilà, anfin, y compris nou osi. Efektivman. Parey kouma dan lartik Catherine yer, li dir ki bann travayis, ofet, zot dakor ek ki soz vini, ki Arianne Navarre vini, me zot pa dir mwa okenn moman ki fini deside ki li, li pou vini. Mo panse, si bann travayis pa le Arianne Navarre-Marie vini, se ki zot pe prefer soz, Patrick Assirvaden ki vini. E zot dir mem, e zot reiter sa, enn zafer, enn argiman, ki labann de le MMM ki res, san Paul e mem san Joanna, se enn MMM afebli. Li mem dir mwa, ouais, enn travayis pir san, li dir mwa, mem Joanna balans boukou plis, si ou met li an balans, li met enn pake dan zot pos, le mo ki dir, sa bann bann de 15 la, sof petet Reza Uteem, e mo krwar li ena rezon. E donk, li dir mwa, enn MMM san li Bérenger, pa kapav pretann pou et DPM, me sirtou, li dir mwa, zot pa kapav pretann pou gagn ankor pos minister. Li fer enn kalkil ki, nou koleg inn ekrir sa dan so lartik, li fer enn kalkil. Li dir pa kapav 15 eli, 10 minis, kat senior minister, e nou, mo krwar, wit minis, kat senior minister e enn chief whip, li dir mwa pou ena zis Rametoria ki pa pou ena nanye. Li dir mwa, donk, tou sa bann MMM la, pou ena loto, pou ena sofer, pou ena responsabilite. Li dir mwa, alor nou travay dan 35, zis 15, ek senior minister 20, dizon. Li dir mwa, li pa korek. Donk, ena, si zot dakor swa de Navarre-Marie kom DPM, sa nou koze trwa dimoun inn dir nou, me zot pa dakor ki donn ankor minister, e sa, zot dir, si Bérenger inn ale, be bizin just too bad, bizin enn travayis ki gagn sa. Be, nou bizin rapel osi ki ena ankor diskision par rapor a, pa diskision, me plito bann non ki'nn site, swa Tony Apollon pou le pos de Junior Minister Environnement. Environnement, e osi Veda Baloomoody, sipoze pou vinn minis, e Venkatasamy ki sipoze pou vinn Deputy Speaker. Sa, nou bizin presize, la, se pa venant du Premier ministre ou du bureau politique. Ouais, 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 la, tou pe spekile la. Se venant de la proposition ki'nn diskite o nivo du bureau politique du MMM, ouais, vendredi. E la, seki mo konpran, gramatin, mo aprann enn lot zafer, Naren, seki mo konpran ki finn ena mem enn clash ant Ludovic Cazem ek Tony Apollon lor de la biro politik de lindi. Mo pa kapav dir ki sakenn pe rod poz zot kamarad, me selon nou bann informasion, la situation a été très, très tendue entre les deux. E la, nou trouv osi ki ou pe dir nou ki bann la pa dakor, bann, ena sertin travayer pa dakor ki... Non, ki sa, kouma nou dir, pou labann de 15, si ou dir sa priz de bec ant Cazem e Apollon la, si se vre, li prouv sa ki nou deza dir, ki zot an koler, mo dir li sa, e Rajesh Bhagwan. Se le pos de minis ki pe interes zot. Se enn fer fout pa militan, se pa valer militan. Non, e vinn kouyonn dimoun la. Wi, Marokin la, gagn bel bel loto, zot ki koz lanvironnman la. Zot kontan bel bel loto, sofer, parti, al manze partou, partou. Non, se sa ki interes zot. Ena enn vre militan ki pa o pei, Naren, me fer la refleksion, ki pran sa, be, sa bann bann de 15 ki pe dir ki zot reste pou travay pou le pei la. Wi. Enn an edmi fek pase la, nou fer enn bilan, dir zot fer enn bilan de zot minister, respektivman, sakenn pandan sa enn an edmi la. Zero. Mo pa dir ou, Bhagwan ki dir an novam, so bilan. Kan dir li ki bilan, kan dir li, me, li tou korek, zoli letan, kan dir li ki kontrol letan, e lekours inn rekoumanse. Me lekours inn rekoumanse. San demars. Wi, san demars. Pou fer bann la gagn kas, pou bez kas Morisien, bann bez zot kas, zougader, ki bel zafer li fer? Nanye. Parti, wi. Lor parti, wi. Li finn parti? Lor parti, wi. Donk, nou pou atann, nou pou get la desizion, sirtou la desizion di Premie Minis an se ki konsern le pos de DPM. Nou pe rapel li selman, fidel a son labitid, Ramgoolam pa finn pronons li dan lapres, mem an piblik, e li pe mintenir li dan so kote ki nou tenir nou a so dernie deklarasion ki ti fer, ki li pa sipoze ena enn DPM as such. Me toutfwa, kouma mo ti rapel li, Naren, se ki lakonstitision dir there shall be a deputy prime minister, me pena okenn time frame, pena okenn. Apre, seki nou konpran, Naren, se ki kifer li pa pe nom personn, parski Paul Bérenger ti zis DPM. Li pa ti pe okip okenn portfey ministeryel. Donk, pou li, dan so latet, li pa sanz nanye o nivo de so kabine, parski Paul ti zis, Bérenger ti zis enn DPM. Non, me konstitision dir se shall be. There shall be. Mwa, mo dir, there shall be, bizin ena, e si pena time frame, be shall be, kan nom Premie Minis, bizin nom enn an mem tan. Enn deputy prime minister. Wi, wi, pou mwa, li koumsa, hein. Non, dan bann Mo panse, wi, non, anfin, pou sa pa servi bel zafer, me mo pou dir ou enn zafer. Strikteman, be Ramgoolam pe fer tou kalite koustik legal, pe dir pa existe, parski vreman li ena enn base la. Li pa pe kone kisannla pou nome la. Kouma mo dir, kouma mo dir mwa, Arianne Navarre-Marie sipoze, e aster tann dir Rajesh Gale, sek so osi ti pe pretann sa pos la. Aster dan Travayis, Patrick Assirvaden pe pretann a so pos la, e zot pe dir dan Travayis, MMM pa kapav san li Bérenger, MMM inn afebli, li pa kapav gagn otan minister, e avek kalkil zot fer, zot prouve ki zot sirreprezante dan lexekitif. Ramgoolam se retrouv dan enn leto sere. E li kone kan leto ki li fer. Li sove, li ale, li. An tou ka, li bon ki ou dir li sove, li ale, li ti al an vwayaz o Congo, Naren. Maryaz? An vwayaz. Ah, ah. Vwayaz o Congo. Li finn dir li lasemenn dernier. La vinn o Congo. E finn ena pa mal de komanter. Ou finn get so labilman, presizeman, la, hein? Ah, sa, bann deba la, ou kone, mo fer pa rant la, mo trouv bann la, pe dir li met blouzon, tousala. Sirman, li pa'nn, bon, mwa, kone, mwa, mwa, an tou ka, li sok mwa, ki ou ki enn prezidan ki fek eli, dan enn fonksion ofisiel, ou pa, sirtou pa Ramgoolam, pa pou met so ves, kostim, so trwa pies, so ti mimi. Inpe drol, nou pe fer enn ti lanket par rapor o vwayaz di Premie Minis. Ki ti al fer safari, ki ti al fer? Ziska la, nou pena okenn deklarasion ofisiel. Li fer de deklarasion dan MBC pou dir ki enn, se ki pou fer sipozeman Congo pou vann karbiran dibout avek nou, alor ki nou konpran ki Congo mem, so bann dimoun dan so pei pa pe gagn karbiran. Wi, me zot gagn pou vande, pou gagn kas. Congo, wi, dekouver petrol laba, hein. Wi, me zot fer biznes petrol, sipozeman, Ramgoolam pe dir nou ki li donn enn ti dan sa parti la. Pa done, vande. Deziem, se ki... Non, si li fer sa, si se vre, sa se vre. Pli bon, diversifie inpe. Tan mie. Pa kapav depann zis pa lor Lenn, zis pa lor Arabi Saoudit, zis pa lor sa. Sa kapav get bann Ou gagn li direk. Listorik de le biznes de karbiran o Congo Narenn, mo pa krwar ki nou gagn karbiran. Kapav peye, wi, sa bizin fer atansion. E lot zafer ki li finn dir, li finn dir osi ki sipozeman, pou ki ena bann gouvernman Congo vinn investi dan l'offshore morisien. Pa apel investi sa, enn zafer mo bizin dir ou. Pe servi nou ziridiksion. Sa, pou kasiet larzan. Pou kasiet larzan. E vwala. E nou pou fer enn lanket, nou pou sertennman revinn lor le vwayaz du Premie Minis, parski kanmem, enn Premie Minis, kan li vwayaze, nou atann ki ena bann retonbe. Retonbe, e sirtou, pozitif, donn bann explikasion a lapopilasion. Wi. Se ki nou pa retonn dan le traver de 2010, 2013, ki ti pe pran avion, ti pe ale, pa ti pe kone ki ti pe ale. La, li pa pe tro kapav, li ti pe plengne, li pe plengne kan li parti la. Parski li malad. Wi. Si li ti fringan la, sa, tou le semenn, li ti pou parti la. Ou krwar vremem li malad, non? Panse li sa Non, mo panse li malad. Mo panse, ena enn laz osi, non? Me ena dimoun dir ki Bérenger nepli la, donk li kapav al kot li anvi, vwayaz kot li anvi. E se sirprenan, se ki nou trouv, depi le depar de Bérenger du gouvernman, nou trouv de minis du MMM finn vwayaze. Ali Lamia, e la, resaman, mo konpran, se ki Joe Jetton osi, an vwayaz prive. Inn reale ankor. An Angleter. Non, me sa la, si sa met li minis, mo pa kone, zafer etranzer, oubien di tourism, oubien kre enn minister pou li. Parski li, so program nek parti mem li. Mo pa kone, sipa li al get so bann fami, sipa li kontan promne. Apre, kan li dir li pe travay pou, mo pe travay pou mo pei, mo dir, non, si pou li pe pans Moris mem, oubien Angleter, oubien pans Angleter, oubien lot pei, mo pa kone. An tou ka, nou pou swiv, nou pou get lasitiasion kouma evolie, nou pou vinn pas deziem tem de lemision la, se ki enn lot pos ankor, se ki, set fwa si, le pos de lider de lopozision. Wi. Ki pou arive, parski la, avek larive de Paul Bérenger, Joanna Bérenger, Chetan Baboolal, dan lopozision, nou retrouv nou avek sis manm dan lopozision. Savedir, ena sa trwa la, plis ena Joe Lesjongard, Franco Quirin e Adrien Duval. Adrien Duval dan PMSD, Joe Lesjongard dan MSM, Franco Quirin indepandan, e pou le moman, Bérenger, Chetan Baboolal e Joanna. Trwa indepandan. Trwa indepandan, zot osi, an atandan ki zot pe form nouvo parti avek nouvo logo, et cetera. Me la, as at now, Naren, se ki nou konpran ki se Joe Lesjongard ki gard le pos de lider de lopozision, wi, parski li ena soutien Adrien Duval ek Franco Quirin. Wi, me si sa, non, Franco Quirin, mo krwar li gagne, li gagn soutien, petet, kouma nou apel sa, tasit. Me si Bérenger fer so parti, savedir konstitision dir ou, majorite, le leader du parti ki ena lamazorite dan lopozision sera le leader de l'opposition. Me selman, kapav, si li kapav refiz pos la. Me Bérenger finn dir li pa pou pran pos. Li pa pou pran, Joanna pa pou pran, non, li dir, non, me li dir Baboolal pou pran. Sa, se mo krwar Baboolal, si li aksepte vinn res ek Bérenger, sirman li fer li panse li pou vinn lider lopozision. Nou bizin koze kri-kri, koumsi so, li gagn gro lapey sa, kouma minis, non? Plis ki minis, mo krwar. Lider lopozision, mo pa kone. Me selman la, si zot form zot parti, preske de facto, lider lopozision pou sanze. Parski Bérenger inn dir tou, Chetan Baboolal pou vinn lider lopozision. Me aster, si tou pou depann lor Franco Quirin. La, se Franco Quirin ki pe zwe rol zoli mamzel la. Li, si li bouz ar Bérenger, korek. Si li res parey, statu quo, e Bérenger, setadir group Bérenger ki pou pran lider lopozision. Me si li bouz ek sa, ek Joe Lesjongard, la li indepandan la, me li donn so sipor. Me si li bouz ek Joe Lesjongard ek Adrien, vinn 3-3. E la, Speaker bizin deside kisannla pou vinn lider lopozision. Joe oubien Baboolal. Zot kapav tom enn lakor, zot de kisannla pou vini. Mo pa krwar zot pou lager par lakour, tousala. Me ant mwa e ou, mwa mo trouve, zot kapav dir seki zot anvi. Joe Lesjongard pe fer bien lider lopozision. Nou pa kapav tir enn Joe Lesjongard, nou met enn novis an la personn de Chetan Baboolal, ki enn avoka, se vre, me li pena lexperyans. Epi ena bann dout ki pe exprime. Eski li vreman pa'nn pe ranze, ou konpran la? Tansion inn avoy li, bon, inpe mesan de ma par, me mo pe tann sa. Ki Labann de 15 ki'nn avoy li la, pa kone. Mo pa tro krwar dan seki laswit ki pou arive, Naren, parski nou kanmem la, yer mo konpran ki Joanna Bérenger pe dir koumsa ki li isi, 3-3. Zot ena trwa depite. Wi. Julie Georges osi ena trwa depite. Wi, wi. Donk, mo panse pou ena bann negosiasion, wi, bizin amenn lapriorite ant zot mem. Se pa fer enn an, enn an, se pa ki. Wi, wi, apre, ena lot osi, se ki le whip de l'opposition, le post de whip de l'opposition. Wi. Se ki, bon, mo pa krwar ki Bérenger pou aksepte ki Adrien Duval kontign dan le post de... Non, mo krwar li pou bizin met inpe delo dan so dife aster. Mem tou tradisionelman, li pa'nn kontan ditou bann Duval. Me mo krwar li pou bizin. Me se le post, si so sanz lider lopozision, li pou enn, mo panse, li pou enn evennman. Si met, me mo dir zot reflesi bien. Si... Me ena enn kestion de rapor de fors osi, Naren, ki nou bizin pran an konsiderasion, parski si Bérenger form so nouvo parti, li bizin ratis larz, e li bizin koumans build up so rapor de fors. Eski li servi le post de lider lopozision pou fer sa enn posibilite? Eski li servi post la, eski li pou ena kontrol lor, pa kontrol lor Baboolal? Oubien Baboolal pou ekout lot, pa kone, nou pa kone. Parski li pa kone bien aster, fran konkiran. Kisannla dir li pa zwenn gouvernman? Mwa, seki mo konpran, li donn so lakor pou soutenir Johnny Norman. Ena pe dir ki li pe al dan le gouvernman atraver le MMM, setadir le 15. Sa, nou tande. Ki, sa, pa dir li vini. Wi, sa, se enn posibilite. Tann dir li pas. Se kom backbencher di gouvernman. Wi, non, non, li pa backbencher selman. Non, non. Li minis. Wi. Lerla, bizin enn remaniman, lerla. Me pou sa, mo pe dir ou, pou ena enn remaniman, lerla. La, mo pe dir ou la, kot ete la. Pa anvi dan plas, mo pa anvi Bérenger, si sa mem boure, pa anvi dan plas Ramgoolam la. E sirtou kan li inpe indesi, pran desizion, et cetera. Pou bizin enn remaniman. Si ou pa pran Franco Quirin, Franco Quirin pou reste, Johnny Zengor, li atann li bien, mo trouve zot koze. Wi. Bérenger pa gagn soz, me lopozision pou kontigne. E okontrer, pou ena Joanna Bérenger kom enn backbencher de lopozision, ki pou fatig gouvernman. Par kont, bann de 15 ek travayis pa le enn lopozision ki for. Me nou, lepep, nou bizin kontan enn lopozision ki for, ki li swa de MSM, PMSD, Franco Quirin, Bérenger, pe inport. An tou ka, nou pou swiv, nou pou gete, parski de kastet sinwa pou Ramgoolam, se le post de PM e osi, ben, le post de minis ki pou bizin deside dan le zour a venir. Eski li pou deside, ouswa eski li pou les koumsa mem? Nou atann, nou gete. E an se ki konsern le post de lider lopozision, mo panse nou pou trouv inpe pli kler lasemenn prosenn, parski Paul Bérenger pe anons devwalman de so nouvo parti e di logo. Demin, mo krwar, demin apremidi, wi, seki nou konpran. Donk, yer osi, mo'nn ekout li lor Radio Plus, mo tann, krwar konpran ki li pe dir ki pou ena enn gro boulversman dan le zour a venir. Ki li pe rod dir par sa, nou ti dir li enn fwa, Naren, se ki nou ti evok la de posibilite ki Bérenger demisione kom depite a Lasanble Nasional. Nou pa kone si pa li ankor pe pans sa. Nou pou gete, me an tou ka, li pou zoli pou gete kisannla ki pou... Li fer li enn zafer, li bizin pa bliye. Lezot, ena tou laparey di parti. Zot tou zot pwa la, sa parsel la. Antie Moris, gouvernman, travayis ek bann de 15, pou zot pwa, li kapav sibir enn afron. Aster, ou kone, si li fatige, li pa anvi. Li pa kapav fors li, dir li reste. Me li pe kour enn risk. Sof si li te bien sertin ki ena enn lapwi dan nimero 19. Wi. Konpran, Roger, sof ki li sir, li konvinki. Me pou res a vwar, me pou swiv. E mo anvi kone osi kisannla pou kandida dan so plas si li pe demisione. Ben, lopsion res touzour ouver, me nou bizin atann ki li kre so parti, nou pou gagn plis lekleraz once ki li fini kre so parti. Nou pou pas trwaziem tem de lemision, Naren, se ki touzour o parlman, ti o nivo de la PNQ. Nou koz pos de lider lopozision, kifer, parski nou bizin petet revinn lor linportans de enn PNQ, Naren. Mo krwar ena boukou dimoun pa realize, se ki enn PNQ, se ki donn nou lokazion pou ki interoz le gouvernman lor ninport ki zafer ki ou panse. Wi, pa neseserman le Premie Minis selman. Pa neseserman le Premie Minis, ninport ki zafer ki ou panse ki pa bon dan le pei, ou kapav, le minis ou le Premie Minis, me kontrerman, oblize donn nou linformasion, reponn. Me kontrerman a PMQT ek PQ, PNQ, ou gagn zis enn lavans 3 er tan, 4 er tan, avan ki ou kone ki kestion poze, la, ou al invante, si bizin, apre, pli difisil pou invante. Par kont, PQ, PMQT, depi enn semenn, ou fini prepare. Ou fini prepare, bannla fini kone, zot bann minis prepare. Savedir, ou sa, kouma apele, ou PS, ou fonksioner, tou dimoun vinn donn ou koudme, ou avoka, tou. Savedir ki la, PNQ la, e enn zafer ou bizin, e 3 er tan, 4 er tan, mo krwar 8 er, 8 er, 8 er ki ou fer koumsa. 9 er. 9 er, e 11 er edmi ou bizin reponn. Donk, ou bizin bon. Me mo trouv bann repons dernieman, Ramgoolam, bon, li malin, me malerezman, ti pa pe kaz, li pe reponn pou Chagos, par exanp. Li pe reponn fos, tou akote. Ki ti dernie PNQ du Premie Minis, so bann repons, kouma nou finn dir li dan nou lartik, touzour akote. Se tipik Ramgoolam, sa, la. Se ki, li vre, li reponn boukou kestion, wi, me ki bann kalite repons ki nou done, sa ki nou bizin gete. Li kapav vinn tap lestoma, wi, mo pe reponn, sipa, sink, sis, set PNQT. Alor ki Pravind Jugnauth ti pe reponn enn sel li. Me dan le fon, ki bann repons nou pe gagne, parey kouma dan Chagos, nou finn aprann ki finn depans plis ki 25 milion roupi. Wi, sa, non, sa ti gid la, dizon. Sa ki inn arive, se pli grav, sa ki inn arive deryer. Li dir, mo dir, li pran repons Stephen Doughty. Sa, le minis des Affaires étrangères britanik, li repet sa preske mo pou mo, hein. Kan dir li ki inn arive, li dir, be ala, li la, pa pou kapav sa sesion parlmanter la. Mo gagn gran deba ek bann avoka. Sesion parlmanter ve dir sak lane. Wi. E ena pe dir 3 an, ena pe dir 4 an, mo non, anfin 1 an. Sa li fini me la. Sa fini tro tar. Stephen Doughty kler. Pa pou ena, non, sa la pa pou gagn kas. Ah, se next session, sa se koumanse zin. Li dir non. Ekout ki li dir la. Nou ariv tro lwin, nou tro avanse dan sa dosie la. Pa pou kapav carry over, setadir carry forward. Pran dosie la, met li, kontigne lot sesion, li dir pa pou kapav. La, mo gagn problem, mo dir, me ki arive alor? Pa pou fer zame? Lerla, non. Lerla, lavoka dir mwa, non. Pou rekoumans a zero. Fer rekoumans a zero, la pou fer real House of Commons, House of Lords, omwin 6 mwa. Savedir, finn ariv 2027. E aster, eski zot pou reprezant li? Eski Angle pou reprezant Bill la? Kouma li ete? Me non, mem a zero, le Bill kouma li ete, e sirtou, wi, ou ena rezon. Eski li pou prezant enn Bill, de tout fason, kouma li ete oubien li sanze, a la repriz, e kan? Sa nou pa kone, mo dir ou li pran 6 mwa. Me kan li prezant li, nou pa kone. E Priti Patel, mo krwar, dimann Stephen Doughty, e eski to prepare, eski to pou, nou sir to pa pou reprezante la? Nou sir to fini ansanm, nou pa pou peye la? Li pa, hein, li fer kouma Ramgoolam, li pa reponn. Li reponn akote. Apre selman li reponn, enn boug apel Al Pinkerton, mo krwar. Pinkerton, ler vinn dir li enn zafer, li dir, ler li, spontaneman, li dir, non, non, pa dakor ek seki ou pe dir. Hein, proze la pa mor. Li dir, proze la ankor vivan, savedir pou ratifie trete, li ankor vivan, me li pa dir, li pa reponn Priti Patel, li pa dir si lane prosenn pe pran, pou repran, pou repran an proze de lwa trete la, ratifikasion la. Savedir, mwa, mo pe dir, le pli to, petet pou debi 2027, nou pou gagn kas, e li kapav apre, si se bon. Le pli tar, mo pa kapav dir ou kan. Li kapav indefiniman. E pou ena devlopman ankor la. An tou ka, nou pou swiv, nou pou gete, parski li kanmem interesan pou dir, me nou, nou bizin presize, Naren, nou finn dir depi komansman ki, malgre ki ti pe dir ki lakor pou signe, pa pou signe, pou signe, trete pou signe, pou ratifie, nou ti dir li klerman ki tou pou depann de lapozision di prezidan de Lamerik. Wi, me sa la mo dir enn zafer. Toultan, ou kone, anbasader amerikin kan vini, zournalis koz ar li, e mwa, mo ti poze kestion ansien anbasader. Li dir, non, non, get sa, sa ant ou Angle, sa. Ziska dernieman, sa zot pe dir. Ant zot sa, nou pa rant ladan. Aster la ki nou al dekouver enn nouvo zafer la. Exchange of notes. Exchange of notes, wi. Ramgoolam pa dir nanye. ki sa kot sorti. Angle inn al tir enn zafer, li dir enn trete, 1966, depi inn detase, ki'nn fer ant Langleter ek Lamerik. E nou dir, ok, enn trete. E apre ki li dir? Bann Angle ki dir, non, me tanzantan nou bizin update li. Nou dir, ok, dernie update, mo krwar 79. Lerla ki li dir? Li dir, non, ena enn lot update pou fer la. Mo dir, ki update? Li dir, akoz zafer deal Chagos, trete ek Moris. Savedir, tou pou depann lor trete ant Amerikin ek Angle. Moris pe fer komik ladan, li amater, li soz, li. An tou ka, li kler, lapozision de Lamerik pou et krisial dan... Sa, li depann lor Amerikin ek Angle, alor, fini, fini. Amerikin. Wi. Bon, mo dir ou la, li kapav pou 2027, par de ka, li pou fini, me, aster, si ou pran sa avek Sesame News la, li pou depann lor Trump. Pou ena midterm la, mo pa kone. Mo krwar, soz pou res ankor inpe enn an, omwin enn an pou res a la Maison Blanche la, Donald Trump. Mo krwar, tou pou depann de sa bonn volonte. Ou krwar Trump pou res midterm dan larenn, dan sitiasion kot ete? Non, midterm, normalman, zot pa demisione, zot, hein? Si zot gagn, zot kapav gagn, li kapav gagn, enn... Ki Bernard vremem prouve ki ena enn problem de sante. Wi, sa, mo pa kone. E nou pou swiv, nou gete. Me so sitiasion tre, tre pa bon. Sa, sa midterm la, mo ti anvi profit lokazion, mo dir ou enn zafer la. Gran, gran koze pe koze reform elektoral Moris. Hein? Ena enn solision, enn boug inn dir, mo pa kone kisannla. Sa, Dirou-Barkar, ti sa kot ou, oubien sa avoka franse la, ki abitie, mo bliye so nom la. Parvez Dookie. Bizin ena enn eleksion, pa bizin right of recall la, pa neseser, si ou fer enn midterm isi. E mwa, mo dir, ki midterm kapav fer? Fer eleksion rezional midterm. Sa, enn vilazwaz ek minisipal, fer li tom omilie. Gouvernman pou perdi la. Li kapav perdi bann kontrol bann minisipalite, si li pe fane. Pa bizin recall, right to recall, pa bizin nanye la. Fer sa kouma Lamerik fer. Wi, wi, wi. Efektivman. Anfin, so ti dir sa, mwa, mo pe dir ou, Parvez Dookie oubien Fayzal Dirou-Barkar. Ki mo trouv enn bon lide. L'autre, l'aspect qui est très, très important, en ce qui concerne Chagos, se ki nou trouv le Premier ministre finn bout an touch ankor par rapor o 10 miliar ki finn anrezistre dan bidze. Ki pou arive la? Eski li fer definitivman, mo pou dir ou, eski li fer lefe, li fer lefe definitivman dan bidze ki pe vini, dan bidze ki finn pase. Me le problem, se ki li met sa pou trwa prosenn lane bidzeter osi. Wi, sa, nou fer enn bidze rektifikatif si dan sa bidze la, oubien li aziste li, nou gete dan sa bidze la ki nou fer la. Sa li pa pou tir tax lor lesans. Mo panse li pran sa kas la pou bous sa tro 10 miliar la. Me se pa sa bidze la ki problem. Se deviz ki nou pa pou gagne deor. Nou mank deviz, pei mank deviz. Fer nou ti pou gagn sa an deviz. Bon. Me konsernan bidze, me bizin kone kouma li pou fer pou bous sa tro, kiksoz pli gro ki trou binik. Joe inn fer enn, wi. Me kanmem, li pez lour dan defisit bidzeter, si nou konpran. Wi, li pez lour, biensir. Mo dimann mwa kouma zot kapav pran enn contingent soz ki pa sir, zot fini met sa dan bidze. Zisteman, ou pa sir ou pou gagn kas. Ou fini dir, wi, mo pou donn twa sa, mo pou donn twa enn loto, twa mo pou donn twa sa. La pa done ki pou fer, la pa gagne ki pou fer. Zisteman. Pa dir. Johnny Jean-Claude demann li sa. Wi. Kisannla ki pran desizion pou met sa dan bidze la, alor ki pa ti kanmem ratifie le trete. Wi. Ramgoolam, kouma dabitid, li pe sove. Wi. E li finn dir ki li finn sign enn trete, me li atann. Wi, li pe dir, non, li pe dir, trete inn signe. Nou kone trete inn signe. Me ratifikasion ki pa ankor, dimoun bizin konpran. Ou kapav sign konbien trete ou ena. Nou enn pei apel sa dualis. Fode parlman ratifie li. Sinon, koumsa, enn premie minis kapav sign trete, vann nou pei, vann Chagos. Kouma bann premie minis la. Wi, wi, li kapav vini vande li. Bizin ratifie, lerla li gagn valer. Li reponn sa, Bondie pa kapav redir nanye. Speaker pou tom lor li, ou konpran? E Ramgoolam dir, me nou sign trete, me li pa servi nanye. An tou ka, zafer pou dir ou, non, se ki kan mo get bann lider lopozision ki gagne, ou trouv vremem ki Xavier Duval inn fer enn bon lider lopozision, kalite lider lopozision. Wi, wi. Mwa, mo ti pe dir enn kamarad, mo dir, mo ti ena enn swe, to kone, omwin Morisien ti trouv, parski boukou dimoun pa trouv li, petet parski parlman pa ti difize an direk lontan. Omwin pou enn seans, de seans, nou gagn Paul Bérenger, lider lopozision. Wi, me li aze aster. Me so laz pa permet li, me kanmem, me li ti for. Li ti for. E mem mo dir ou, mo ti ape tipti, mo rapel, avan 80, Anerood Jugnauth, lider lopozision. Li osi, li ti for, wi. Parski ti enn avoka, hein. Wi, wi. Parski ti pa enn kouyon, li ti enn avoka pratikan, li ti enn mazistra. E li ti bon. Me Bérenger, tou size, li ti pe domine. Wi. Me apre li, mo trouv Xavier Duval. Pa mal. Wi, Xavier Duval. Li inkonparab avek Paul Bérenger, parski mo pa kone konbien de zan rakont ou sa anekdot la. Mo pa pou dir so nom. Wi. Ou kone minis dezan donn sertifika medikal, deklar malad, gramatin, mardi gramatin, wi, pa finn gagn PNQ, pa finn reponn PNQ. Akoz... Non, me zafer politik, sa, zafer piblik, ou kapav dir, non? Non, non, zisteman, se pou mwa, anbaras minis. Wi, non, non, li posib. Me parski lerla ti ena enn sipleans ki ti reponn la PNQ. Wi, lerla kan li ranplase, ou kone. Me derniereman, si ti ena sou MSM, si ti ena. E minis sove. Efektivman. La, kan poz kestion siplemanter, wi, kestion siplemanter ki difisil. Parski ou pa prepare pou kestion siplemanter. PNQ la, ou gagn kestion la, gramatin, 3 er tan omwin, siplemanter, ou pa kone. Mem pou PQ osi, ou pa kone. Me sa kou minis la dir, "I am not a substantive minister, I cannot reply." Enn semenn sorti, kouma... Enn semenn sorti. An tou ka, nou pou atann bann devlopman o nivo di parlman e an se ki konsern Chagos osi, kouma nou pe dir zot, nou pas lot tem nou lemision. Ena enn, se ki nou pou pas a pension de vieillesse, parski le deba inn relanse ankor enn kou, e nou pe fer enn ti rapel par rapor a sertin bann komanter ki finn fer diran lasemenn, parski ena ankor deba ki pe kontign ale. Mwa, kestion ki mo pou poz ou, ena enn, se ki, kot listwar pansion koumanse? Wi, anfet, nou koumanse 2006, parski avan ti enn lot zafer, ti anvi ser siblaz. 2006, se Ramgoolam touzour, avek so fidel Sithanen, ki dir, bizin pous, pa pansion, bliye kas la, hein. Bizin pous laz travay depi 60 ziska 65. Ok, bon, mwa, mo ankor pe travay 65, 64. E li, li desid sa. Li dir, aster pou aret travay 65 an. E piblik, lopozision, sindika, fer tapaz, fer dir, non, korek, korek, ekoute, nou pou fer zot kontign travay 65, me selman zot gagn pansion anmemtan. Li ki pran sa desizion la premie. Se pa li ki pran sa desizion ki al agrave apre la, la. Li, li pe dir sa enn fwa la, kan li ti reponn Joanna Bérenger, li dir nou le sel pei ki pey dimoun anmemtan ki zot pe travay. Donn zot pansion. Sa pran desizion la? Limem! Li ek so Sithanen. Enn kote, nou anvi pler bann misie la, fer dimoun travay plis. A lot kote, pou pa perdi eleksion, donn zot, kontign donn zot pansion. Setadir ant 60 ek 65 an, fo pa dir ou li pa bon, li pa li bon, me pou dir ou li pran desizion pou kontign peye. Setadir, se mwa ti pou vini dousman, dousman ziska 2018. Me la ariv 2018, 2019, 2019, ti bizin pran desizion la. Aret donn kas bann 60, 65 an. MSM pa pran sa. Par laste, zot inn sove. Double. E MSM pa zis pa pran sa. Pa pran desizion ki ti bizin. Ki ti bizin. Mo pa tro dakor, mo osi, ki aret pansion 60, 65 an. Mo dir, pa pou dimoun mizer, non. Pou dimoun mwayin, non. Pou dimoun ris, wi. MSM, non selman li pa pran sa desizion ki ti bizin pran la, MSM ki fer, li ogmant pansion la. Pli gro ogmantasion inn fer sou MSM. 2018, 2019 e 2024. Par 50 poursan. Wi, li inn servi sa kom enn zarm. Savedir si, me li sav, li inn ogmant pansion, ikonpri pou pli gro, le pli gro group. Savedir bann 60, 65 ki deza pe travay. Bann dimoun, boukou dimoun ki deza pe travay, pe gagn pansion. Donk, samem. Savedir, Ramgoolam inn fane. Ler li donn sa, li, li fer sa posibilite ki ou travay, anmemtan ou gagn pansion, li, li ogmant montan la. Ler Ramgoolam ti fer sa, pansion ti 1500 roupi, mo krwar. Aster vinn 15 000 roupi. Se normal, normal li pou fer enn pwa dan bidze. Personn ziska ler pa'nn konte, mo pou sey kont li mwa la, hein. Personn pa'nn desid konte konbien dimoun ant 60, 65 an ki pe travay, ki pe gagn pansion, konbien pe koute. Nou kone pansion konbien pe kout nou pou tou. 60 ziska 100 an, sipa 150, tou dimoun ki ena. Konbien pansion pe donn dimoun ki zis 60, 65 an? Initilman, dimann Ashok Subron oubien sa lot la, kouma apel, Kougan. Kougan pa pou mem reponn ou. Tou sa koze, gran, gran koze la, kouma enn mal elve, li pou mem pa reponn ou, Kougan. E Subron, mo pou sey kalkil li. Sa montan la ki nou pou gagn lide, konbien pe pey dimoun ki pe deza travay. Ou ena rezon, an tou ka, yer kan nou ekout le minis Ashok Subron, mo ti pe dir ou, Naren, se ki zordi nou gagn linpresion ki Ashok Subron devinn minis, e lontan kan li ti sindikalis, li ti pe defann tou bann ogmantasion pri, li ti pe trouv mwayin pou dir kouma bizin bes pri la. Yer kan mo ekout li, li pe defann, set fwa la, li pe zistifie tou bann ogmantasion ki ena e tou bann desizion ki gouvernman finn pran kont lintere ti dimoun. Eski mo demann mwa, Ashok Subron, depi rant dan kabine, li sanze, li vinn enn lot Ashok Subron? Non, li pa ti sanze, bann ipokrit sa, manti sa, zot ti, anfet, se bann fos personn de gos sa. Pou Kougan, li inpe pli grav. Pou li, mo ti ena dout lor li, me Ashok, se parey. E ou konpran, mo dir sa enn zafer an pasan, li kapav paret pa pou pler dimoun. Bann lapres ki li koze aster la, sa bann lapres la, avan li pa ti pe koze sa. Li ti pe koz ar nou avan. Aster li, konbien fwa nou invit li interview? Kougan osi, konbien fwa? Zis soz inn vini selman, nou bizin dir. Babita Tanou. Babita Tanou. E ena boukou pli kouraz ki sa de zom la. Efektivman. Wi. Nou pas lot tem nou emision la, se ki enn lot konpar Adriatique ki pe pas par bann moman difisil. Apre enn kestion parlimanter, nou finn aprann ki finn ena bann pies, nou pe koz lakonpagni CNT, lakonpagni transpor nasional. Ou finn fer enn lartik pou dir. Wi, mwa, mo'nn fer mo lartik zour kestion la, mwa. Savedir, avan mo'nn ekout kestion, repons, mo ti finn fer enn lartik, mo dir ena 52 bis. Ki an pann, ki pe dormi dan Yutong selman, mo'nn dir, mwa. Efektivman. Me la, nou aprann ki, kifer bann rezon ki fer pe dormi dan gara, se ki finn ena overvaluation, overpayment konsernan lasa bann lekipman. Mo pa tro konpran swiv sa bout la. Non, me nou kone, zot fer politik si, mem Osman, hein. E ena enn problem sou Ramarao. E konsernan Yutong ek ena bis Nissan, ki zot solid, zot. Zot aret fer servicing ek ABC Coachwork. Zot aret an 2023, aret aste pies laba. Depi sa, enn pake bis koumans soufer la. Kifer zot aret, zot kas kontra ABC Coachwork? Bondie kone. Ganoo ti explike, li pa'nn donn enn explikasion kifer. Ki zot fer la? Zot dir zot fer li in-house. Savedir zot mem. Me parey kouma CWA sou Maunthrooa. Bann kontra in-house la. Ou kone kiete la? Zot pe donn kontrakter mem. Me zot pe soukontrakte. Lerla pa bizin pas tender, non, lerla. Me depi sa, pa pe gagn pies, e probableman gagn bann, mo pankor get sa bann dokiman ki Osman Mohamed depoze la, li inpe difisil pou trouve. I paret ki gagn bann fos pies ki pa bon. Aster, eski inn aste fos pies, eski inn instal sa lor bis la, mo pa kone. Lefe ke, an plis de sa 52 bis Yutong ki an pann la, CNT dir mwa ofisielman, hein, 52, kapav ena plis lor Yutong, hein, parski to bien ti gagn bis Yutong lor sime. Ena ankor bis, 50 bis ankor ki an pann. Donk, 100 bis, petet lor 400 bis. Me ki pe fer CNT la? Pa'nn ler pou ferme sa? Bizin privatiz li. Mwa, mo res Floreal, mo pou dir ou. Parfwa, demi er tan, mo atann enn bis. Pa gagne. E enn zafer ase drol, mo pa kapav explik sa. Mo espere loditer vinn explik mwa kifer. Selman kan bis la vini, li vinn de oubien trwa enn sel kou. Kifer sa? Enn mister, mo pa konpran. Eski bann la vini, lot la la al vid, lerla zot travay mwins, parski zot fer fout zot konbien dimoun pran, konbien kaz gagne, mo pa kone, se enn mister. Donk, pa pe kapav kontrole sa. Inn sanz gouvernman osi, pa pe kapav kontrol zot. CNT, mo pa pe blam bann travayer, hein. Tou bann travayer, an tou ka. Me lefe ki 100 bis an pann, ou res semin Grenier, ou kone ki beze ramase. Mo pe koz ek enn kamarad ki beze li ramase. Nou atann konbien minit la, hein? Demi er tan. 30 minit. Wi. Nou atann 1 er tan 15 minit pou gagn diskision. Dir mwa 1 er tan. Bon, nou atann dan lapli, se bon. Be, e la osi, ou pa gagn bon plas, e se enn vre problem. Zot pe dir dimoun la, akoz lager, aret roul loto, servi bis oubien metro. Metro, mo dakor. Si gagn plas, fode gagne. Me bis la pena. Ki sa zafer ki, Ousmane pe mete Fleet Management Service la, la. Sorry, Ousmane. Ou pou bon met tou kalite sistem pou kontrole. Me si bis pena, ki pou kontrole? Ou pou enn sistem pou kontrol bann taxi ki ou ena. Me si ou pena taxi, ki ou pou kontrole? Ale dir li pou kontrol bann lezot bis si. Me kontrol pou ou avan, CNT donn direksion gouvernman. Me mwa, mo pe dir ou, mo pa pou privatizasion, mwa. Me, fode ou ler. Nou pe tro met kas, nou ki pe met kas, mwa, ou. Par miliar tou le lane. Mwa, mo dir bizin privatize, mem parsielman. Fer prive rant ladan. Pa bann prive, se pa etranze, se pa gete, se pa lakwizinn, se pa bann de 5 pou al rode, bann de 15, se pa ki bann, pou al rod dimoun, lerla pou pran kas an retour, kouma pe arive pou MauBank la, la, non. Kot bann lokal mem, Rosie Transport, li enn bon zesioner, li. Fer li pran, kontrole. Ler li pa pou les larzan perdi, li. Fer UBS rantre. An tou ka, parski CNT, hein. E a Moris osi, so li fer enn krim, enn lot krim, MSM, inn tir British Airways ladan, inn tir Air France, pou zot kapav fer madiak ar nou. Me kifer zot pa fer lezot etranze rant? Ziska tan li pe rode sa kout la. Me fer, se pa Air France rant ladan. An tou ka, an se ki konsern lezotobis de la CNT, enn zafer ki inacceptable, hein, kouma mo dir, se ki zordi, dimoun la, li, li pe pey sitwayin, li, li ki kontribie pou pey lakonpagni, pou fer lakonpagni roule, e mem li pa pe gagn bis pou roule, pou li al magazin. Mwa, par kont, mo dir, kote mo pa kapav marse. Mo bizin marse. Fo fer marse. Me mwa, seki inn sok mwa, Naren, ou kone seki inn sok mwa, mwa, mo ti koze avek le reprezantan di minister, le responsab de kominikasion di minister de transpor. Wi. Enn repons ki li donn mwa ki inn sok mwa, se ki li dir mwa, sok, sok, be, nou pena bis, bizin koz ar CNT. Be, depi enn an edmi ki inn fer, Naren. Inn gagn bis. Finn gagn bis Indien la, tou pa lor larout, ki fer? Parski pa kapav met charge. Pa kapav met charge. Si ou'nn gagn bis, mo krwar san kado ladan depi Lenn. Wi, san kado depi Lenn. Be ou'nn gagn bis. Bis elektrik sa. Bis elektrik ki donn ou, pa bizin boukou maintenance sa. Wi. Be ou pa, omwin sa, sa osi bizin instal sa pou ou. Lasinn sa, inn donn enn dizenn bis la, mo krwar, sink bis elektrik. Mo krwar ti donn avan sa, pa de sa gouvernman. Me fer seki bizin ou kote. Mwa, mo pe dir, si piblik anvi gagn bon servis, privatize. Gouvernman bizin kout pie, bizin tir zot, tir zot, tir zot depi ladan. Ka gard de ladan pou reprezant kas soz. An tou ka, mo espere ki okenn gouvernman pa kas latet ki piblik vwayazer. Zot bien fer fout. Donn sa konpagni prive, lezot zere. An tou ka, nou atann ki le minis Osman Mohamed pou met enn mo. Non, mo krwar mo pou dir enn zafer. Mo pou dir enn zafer. Li mem li dakor privatize. Omwin enn parti, 50%. Wi, li dakor. E pa kapav zere sa, bann travayer la, bann sindika la, fer sa ki zot anvi. Wi, non, non, dimoun la fer sa gouvernman la, enn zafer ki pe vinn souvan komin la, kouma ou abitie dir, ou vinn boule, kan ou dir enn zafer, li dir wi, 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 tou kour. Mo trouv ki bon, tou bann manm gouvernman, tou bann Wi, wi, le taktik kominikasion. Mem, pe gagn mem labitid la. Non, mo espere Osman pa pe fer sinema li osi, kouma vinn boule li. Kouma mo dir ou la, depi enn an edmi, mo pe dir enn an edmi la. Depi enn an edmi, nou pe signal zot ki ena enn problem transpor bis dan lesid. Ziska zordi, nanye pankor fer, apar ki zot inn transfer enn de bis, se ki nou met par isi. Mo espere ki lasitiasion pa bizin dezenere, lerla ki aster zot bous somey pou kase, pou al rod bis ankor, pa dir ki pou fer. An tou ka. Me omwin enn zafer, mo krwar, zot pe fer korek la, lor kontrol aksidan, Safe City. CCTV kamera, nou vinn lor la. Nou prosin tem lemision, se ki, la nou aprann ki, atraver bann CCTV kamera ki deza an plas, se ki kontrol osi speed limit, vites, exces de vites. Me mo'nn gagn sok pou, so zot poz sa kestion la, hein, Khushal Lobine. Omwin, li, li pe poz inpe kestion, pa bann kestion, se pa fer rouz, pa travay, se pa ki. Mwa, la aprann ki sa 2000 kamera ki inn instale dan Moris la, Safe City ki pe vire, pe get ou partou la, la. Pa, atann, 19 miliar. Ankor plis sa, hein, plis ki 19 miliar. Ou tourne atraver sime la. Li pa'nn fer pou kontrol speed limit sa. De mwa de sela, kan ti pe gagn aksidan, dimoun ti pe mor gramatin tanto, Osman Mohamed, lerla mo dimann li, be, lapolis pa kapav kontrol zot. Lefwa la nou pe monte ek enn kamarad, enn loto sa vites li'nn depas mwa la, li'nn depas nou la. Mo dir, non, okenn lapolis pa pou resi al gagn so nimero. Oubien lapolis la kapav pares, li pa anvi, li fatige ar sa. Lapolis dir mwa, ki mwa mo pran mo motar, mo swiv li. Oubien lapolis, li kapav, pa tou, hein, zot pran ti kas. Bizin zafer otomatik. Kouma flash zot. Lerla mo aprann ki Safe City la, li pa fer sa, li. Ramgoolam inn dir dan parlman nwar sir blan, ale gete, li pa trouv sa, sa pa etonn li plis, pourtan li ti pe kritike avan. Ki'nn pey enn kou la 19 miliar. Si ena ki lager lor sime lerla, me konbien dimoun la lager omilie sime? Anfet, ansien gouvernman ti met sa pou vey dimoun, li. Li tir sa zafer trafik la. Ou pey enn zafer 19 miliar, pa kontrol vites, pa kontrol exse vites ki pe touy dimoun, dimoun pe double dan laliny, li pe kontrol lot zafer. La osi, se 1900, zot gagne bann krim. Mo dir, mama, se vre. Sa, se tou sa bann kamera ki mete la, la. Dan vid. Me la, seki mo konpran la, la, avek pou get vites, exces de vites. Ouais. Sa bann kamera la, pou ki pou gete, ouswa pou ena lot kamera ki pou gete? Sa, bon kestion. Zot pa pou fer nanye, kwa. Zot bizin donn lot ti komann. Taler mo ankor pou vinn lor la, la. Zot anvi fer lot ti komann, gagn lot ti zafer. Ouais. Touzour, ouais, ouais. Ouais, mo espere, nou bizin swiv sa, nou. Zis koup, hein. Sorry. Parski lezot lagazet pa pou swiv sa, zot. Non, zot kapav inform nou. Zot fer reporting. Ouais, zot pou dir, li bon, li bon, pe met kamera, e inn al negosie sa deor. Me nou, nou bizin dir, tou sa la, ena ladan, bann features la, ena. Li bizin log li. Sa, se pa dir bizin aste lot zafer, aster. Parski bann kamera zonn la, inn tire sa, kone. Wi. Flash la, pa travers zoli sa, mo krwar. Ou nek fer tire? Non, dir mwa. Akoz pa kapav kalibre. Li kout tro, tro ser pou kalibre. Kan li kase, li kase, li kout tro, tro ser. Non, me, wi, me li aste ankor. Wi, sa. Sou Boda. Wi. Sou Boda. Wi. Non, bann boug kouma Alan Ganoo ki pe res trankil, pa koz ditou aster la. Hein, kouma dir, li fer karem la, parey, li fer parey kouma Lashmi Naidoo. Non, sa, non, li koumans fer meeting la. Ah, li fer meeting? Semenn dernier, li fer reinion dan Linion Mauritius. Ah, li pe panse li pou reeli. MPM, wi. Non, dir mwa enn kou. Li gagn kout pwagnar dan lizie. Mo finn soke, mo finn trouv enn. Mo ti bien kontan gagn video kan li pe koze, mo ti pe ekout li. Me pa nou, enn boug koumsa, 80 bann ane, hein? 85, swa ki laz li pe gagne. Li pe panse pou revinn kouyonn lepep ankor la. Sa bann kriminel sa. E mo blam sa gouvernman la, la gouvernman Ramgoolam, ek so Attorney General, ek so tou zot, ek so Shakeel Mohamed. Zot, zot pa le regle, pa le fer bann lavan la peye. Parski kifer, zot mem zot avoka bann la. E zot mem zot bann kamarad, zot bann avoka, pe defann bann la, e zot mem zot pou fer parey. Ala mo blam zot, zot gagn eleksion parski zot denons anba, apre zot les bann la trankil. Me zot fer parey zot osi, parski zot pa le ki lot gouvernman, me zot parey. An tou ka, nou pou swiv la dosie de kamera. Fer mwa koler la. Pou exces de vites. Ankor enn fwa, deza la, kouma mo dir, nou ena, nou finn tann bann sertenn bann informasion tre, tre disturbing an se ki konsern sa tender la. Parski si nou konpran bien, ena enn nouvo tender ki lanse pou sa bann kamera la spesifikman. Ah wi, me pa sa ki Ramgoolam dir, hein? Kamera. Li dir li bizin pas enn lalwa. Apre. Be la, li pou large. Parski dir pou fer la face recognition tou. Wi. Be si pou ena lot tender la, be la, sa, kouma dir, pou met lame dan nou pos la. Zis pou zot dir, kan tou bann gran, gran dimoun pe koz, pe dir koripsion kouma afekte enn lekonomi. Pe dir miliar pe gaspiye, pe donn dimoun anba latab. Mo dakor zot, me enn zafer zot pa pe dir. Nou pe depans 100 fwa plis. Parski kifer? Proze initil la. Kan nou pa ti bizin proze 10 miliar, kouma sa sime la, pou fer bann misie Hospital Noël. Pa sa brab ki pou donn zot la 1 miliar, pa 100 milion la, la. Pa sa brab la tousel ki nou pe perdi. Sa 10 miliar la, parski nou pe gaspiy li. Nou pe fer sa zis pou gagn sa. Bann la pe fer sa proze 10 miliar la, zis pou gagn sa 10, pa 100 milion komision ki zot pe gagne la. Sa, mo pe dir zot la, konpran sa. Nou pe andet nou pei ankor plis la. Ak vwala koripsion ki fer. Pa zis, nou pa perdi zis sa, mo pe redir li, nou pa perdi zis sa koripsion ki pe pas anba latab, pe al dan pos bann minis la. Sa kas ki nou pe mete la, nou fer enn sime initil. Le coût du projet aussi. Wi, nou pe fer sa pou nanye. E ou remarke, se bann proze initil mem pe fer la ek sa gouvernman la. Pli grav, lot la ti fer omwin metro. Sa la pe fer sime, pe fer lot sime ankor la. Zisteman, la, mo trouv enn nouvel rout ankor, 1 miliar. 1 miliar. La pou pas dan Kann, sime Medine. Bizin aste bann terin bann misie la, la. Akizision obligatwar. Bel larzan zot pou gagne la. Ala zot vinn ris ankor plis. Me la, e kontra, pa kone kisannla pou done. Kan zot fer konpozisyon. E sa, lagazet pa dir nanye. Ou kone pou anmerde Moris. Ena bann detay ki zot fer krwar detay, me bann detay la an miliar. Zot pou sote, se pa tel zafer, kouma CNT. Olie zot pe rod pou kone ki arive lor sa bann Yutong la, hein, ki kout konbien milion perdi. Zot al bez boug la lor kaoutchou. Se pa inn servi kaoutchou plis, se pa inn met kaoutchou, inn servi kaoutchou mwins ki letan ti bizin servi. Zot pe batine. Parey. Se parey, bann miliar la. Parey kouma zot fer avek sa Tangier Abdou la. Wi, be la, la, ankor enn lexanp, ou ena rezon. 500 milion, 3.9 milion. Lot sa bann miliar la, pe beze lor 3.9 milion. Eh, dir sa bann gouvernman aster la, la. Aret kouyonn dimoun dan matlo. Aret kouyonn, fer sinema. Ou si ou pou fer parey, pa vinn fer kouyonn, pa vinn kouyonn dimoun. Non, parski tem lemision la, mo konpran koler, parski vremem, mo ena linpresion ki sa bann la koumans pran nou pou kouyon, parey kouma Pravin Jugnauth ti pe fer. Wi. Nou rapel zis dernie rezilta dernie eleksion, nou pas dernie tem lemision la, se ki le coût de la vie e sirtou la performans di minis Sik-Yuen lor radio, kot li finn koz, lot fwa la mo finn dir ou sa. Michael Sik-Yuen pe vinn dir ki li pou kontrol pri dal pouri, si bizin. Non, ekout sa. Zis sa mo ti pou koze. Lor lezot zafer, mo redir ou. Nou, Scoop, nou pa pou zis kritike. Mo ti bizin ogmant pri dipin e plis ki sa. Parski nou fini dir pri dipin tro gaspiye. Lesans osi inn ogmante deor. Me olie li dir li al kontrol pri dal pouri ki pe nouri de milie de Morisien, hein? Lerla pa touy-touy manz sa dal pouri. Al kontrol ki pe vande dan sipermarse, mo kamarad. Pa kontrol bann ti zafer ki dimoun pe manze, ki li pa anvi touy bann la, sa enn kou la. Ou kone? Apart sa ki fer la, pena nanye apart sa la. Si ou fer sa. Non, kouma li pou kontrol sa? Dir mwa li pa pe, mo pa kone. Zot fer demagozi. Lor la, li pa bon, li koz keks. Pa kontrol. Ena lasosiasion, so, ase, mo pou dir li. Li, li pe mezir roti la. Li pe dir roti la, pe vann tro ser. Li mezir gro pwa ki li mete, li konte konbien gro pwa. Li dir, viann li tro ser. Eta, al vey lot zafer pli ser, ki bann la pe pli kokin. Bann gro, gro inportater la ki fer pa koze. Mo dir ou, lot fwa la, kan ou rant dan KFC, ou rant dan McDonald's. Sa pa pou diskite la, la. Misie la, se pa, ou la mins, ou ti pa ki mins, kout-pie, bouncer fer ou ale. Hein. La, an tou ka, nou, nou pe dir sa parski nou konpran ki bann antreprener ki vann dal pouri, ki fer sa depi boukou, boukou bann ane. Wi. Me ki arive, ki zot sipoze fer kan dal pe monte, lafarinn pe monte, disel pe monte, ki zot fer? E travayer pe la. E ou kone sa, bizin leve 3 er dimatin, hein? Hein? Depenn ki pran pou sa. Non, dir, mo pa kone si ou koz ar li, si kikenn pa koz ar mwa. E li, seriezman, pa koz bann zafer ki pa bizin. Me pou zot, se sa. Si ou al touy sa la, e li, so, lot zafer tank, bizin met soz, bonbonn gaz indistriel. Komersial. Boukou pli ser, la. Ou pa pe bez zis marsan la, la. Sa bann milie Morisien ki manz roti dal pouri la. 50 roupi zot aste la, la. Reflesi ki ou pe fer. Aman vremem ou le touy sa bann ti komers la, pou zis sipermarse vande la, la. Pou mwa, pena okenn lezot rezon, kwa. Sa mem, mo dir ou, bann la vann gato piman, twa, aster. Wi. Voilà, nou ariv a lafin de lemision. Nou pou pas enn ti mo lor laktialite internasional, petet, Naren, avek touzour bann tergiversasion de Trump. Wi, mo nepli konpran. Me tank mo dir enn kamarad, tank li pa, ou pa trouv li tir so armada, so port-avion, tousala, sirtou port-avion, pa kit sa landrwa la, panse kav ena latak ankor. Kav ena latak. E sa ki nou repete ki nou, nou espere ki E pri pou monte. Efektivman, nou espere ki le gouvernman pou vinn de lavan avek bann lezot mezir pou ki, touzour, kouma nou ti pe dir lot fwa la, Naren, sa anons an gran pon, savedir pou vinn bann package, bann desizion, bann mezir exsepsionel pou bann dimoun ki pli vilnerab. Inn gagn de mwa la, donk nou pe atann. Donk nou Li pa pe get pli vilnerab, li, Ramgoolam, ek so, pe get bann dimoun ki pli ris. Ki pou dir ou, li pou dir, ki nou kapav fer pou misie? Ki nou kapav fer ankor pou ou? Kouma kapav gagn ankor tipe kas? Ki pou fer? Sa mem ki zot pou fer la. Nou pou terminn lemision lor sa mem not la. Mo remersie ou ankor enn fwa pou bann analiz, Naren. Mersi a vou. E nou donn zot randevou lasemenn prosenn. Sur ce, nou swet zot enn bonn fin de soire. Au revoir et à très bientôt.